Tsali khu 144, kijüthu puo geinu. Süpie vo kedi. Tsali 147. Jisu a rhalieta cü la. Thela nu keze tsali khu 362 chülie nyü. pezie. Teisozha hau Jihova thuo chüshü. Hau nu u nei mu u nou melie khe. Teicie 2000 voketa ki thie teisonhie ha, Jisu Khristae u kephoumako la siashütuo, meyiemeluopfü zo di Jerusalem nu le. Puo kekhrie ngukemezhie za nu kenei se di vor keba pete siro online nu shierei uko ze di Niepuu rüsuo keba pete kelushüyawe. Thie Palm Sunday kehouchie hau nu die pushüketuo, kepethau Eno Kezhaketuo Belho, Associate Pastor. Tsiedo tsali nu uko tashüketuo nie, tsali krüta Eno Phukovilie Kesiezie, baza kese Eno Neisakuo Nudi, sede tsali khu 203, khu 203, tsie puotei khapie tsali krüta nie tsüshüya. Tsie mhatsa se bu kesie so di puotei selietuo. Therio nu Ketholeshü kephrü Enoli Avi Liezietsu bu Ketholeshü keweu nu phrüshütuo. Kenieu Dr. Visalienuo Sekhose bu Ketholeshü kesau nu phrüshü. Mu seu Eno Medoselhou Kerütsü bu kecha chüshütuo. Zakaria thuthe 9, khusokhu nu 9 nunu 17 ketso, puo tsügei tsayieu, Ukepenuopfü themia kekhaketuou. N nei philie, hei Zion nuopfü, sie petoshülie, hei Jerusalem nuopfü, hare n kediu n ki vorzhie, zapuzayie mu kuokelie sü puo zo. Menenuo idi gada geinu, gada kemedzüyo puo gei tuo, puoe Efraim nu ker ba gei, siro Jerusalem nu terhü ker pekawatuo, tsiu terhü the da thewatuo, sidi puoe seyieko bu vitho chünu shütuo. Puo kedi rüvie dzükezha nunu vo dzükezha ketsotuo, mu kerhüu nunu vo kijü vala ketsotuo. Siro n la zowe, a zie se n ze dietseidiekho chükelie la, a dzükejü kheho nunu n diemiako ze parshütuo. Nie dahou gei votalie, hei kemerü keba kediemiako. Thie a n gei puo de kenie khashüketuo pushüya. Kekreilamonyü a the tuoi Juda galiete, a Efraim pie puo thecie chüshü. A n nuonuoko pie sie shütuo, hei Zion. Süko bu n nuonuoko petsutuo, hei Greece. Sidi n chüpie terhümia vimia ziecha mhie shütuo. Sitse Jihova uko mho geinu partuo, siro puo thecie tei kemela tuoi votuo. Tsiu Niepuu Jihova kecü khushütuo, mu pekhrotsa khriedi ze mele votuo. Krodiko Jihova uko yalietuo, ukoe ketsie diyakezhako peka mu kedewatuo. Ukoe zu tuoi süko zie krietuo, siro mhabu mhie chulietuo. Tsiu rüsuo ba puo kieko mhie thezie se petsewatuo. Sünhie Jihova uko Kepenuopfü uko kelalietuo. Kekreilamonyü ukoe puo kuo kro zokecü la, ukoe kedi tsüre gei ketsie puoma kerepfü tuoi, puo kijü nu zie shüketuo la. Kekreilamonyü puo kevi mu puo zivi kide zha shi. Telhae khriesamia chüpie vilieya, tsiu khubezu kesae rüko chüpie vilieya. Ketso. Johan 3, Johan 3 khusoku 14 nunu 21 ketso. Johan 3 khusoku 14 nunu 21. Thiedzü Mosae rühia nunu tinhü pie kesie tuoi, themia nuou rei mia bu puo pie sie morosuo. Sü geinu puo pelekelie kehoupuorei kechachie kerhei ngulieketuo la. Siro Ukepenuopfü kijüu khriethor zo di puo nuopfüliu khashü zo. Kekreilamonyü themia kehoupuorei puo pelekelieu ka jüta mo di kechachie kerhei ngulieketuo la. Siro kijüu bu jotatuo di Ukepenuopfü puo nuo ketsepie kijü nu shü monyü, kijüu bu puo la kelakelie ngulieketuo la zo. Puo pelekeliemia pejolie lho, derei pelekemomia cie rei pejopie bata zo. Ue Ukepenuopfü nuopfüliu za nunu pelelie moketa la. Siro kepejo die sü kezieu kijü nu vor. Derei themiako kezieu ki rei kezieu khriekuota. Uko mhatho mezhü moketa la. Kehoupuorei mha kesuo chüyakezhamia kezieu ngumetsüya. Ue u mhatho kesuo kechüu thashü mia kie moketuo la. Derei ketho chükezha kehoupuorei u mhathoko Ukepenuopfü la chülie zo cü pie pekieshüketuo la kezieu ki vorya. U Niepuu Jisu za nu peteko kelushüyawe. Kete keze Niepuu mhodzü nu nuoketuo tuo khe. He, tei peso gei ketuo kemesa kerhei a Niepuu Jihova. A Niepuu, thie ha kijü zieu gei n kepelemiako u nei di n rüsuo ze, kuokelie teisozha, no kephouma penyü pie n kepelemia tsütuo di, thie ha meyiemeluo di no Jerusalem nu kele teisozhau, hieko bu vor tsokelie, Niepuu n kehou rei n rüsuotuo mhodzü nu vor bawe. Niepuu no hieko ngumezhieshücie. Hie themia ha Niepuu hieko thachü thor mu, hieko chü mo, morosuo di vor kepekro mhodzü nu ba shierei, hieko nu rüci tuolie vi mu, no mia puopuo kecü nu teshüpie n phi nu shüliecie, hieko ruopfü chü pekuoshücie. Hei Niepuu, n hüwe, kijüu n meliete. Niepuu hieko bu we, thie n pie hieko kelakelieu chükelie kide hieko rükuo shi, a Niepuu n pezie we, n kekhrie u ngo zo, dieliekevi hau bu vor di, hie Nagamia tsokecü rei u ngo, no n kehou haha pesekeshü rei u ngo, no puotei pete nu n kehou chü pezha seketuo rei u ngo, hai mha pete n medokezha nunu we, Niepuu, no thie hieko n kepelemia chü di, n kerhei mo chükeba, n kehou chükeba hakoha, mia puopuo kecü ngumezhieshücie, hieko bu ketheza ketherata hiecie, Niepuu, n hü we Judamiako, hei thie ha n zelie, u nei di Hosana chü di n zelie, u pfhe rhopie n cha khrashü, zha se zha die zhie uko n melie lata, Niepuu, hieko kepele bu, Niepuu sükemhie ta hiecie, no thie n kepelemia bakecü hakoha, no hieko chü kethepfushü mu, hei Niepuu, hieko bu kepele geinu, teikhunhie khunhie ki n penuo miemie kelie, hieko ruopfü rheikelie cha, ngukelie, kelakelie pie hieko vie chükelie, kechachie kerhei pie hieko vie chükelie theja pie, thie ler di n mhodzü nu keba pete tsücie, n kehou hau nu, u za nyiketa pete, u za thukelie pete, n pele di dzülu pfülieketa khe, hei Niepuu no mia puo bu rei vota hiecie, mia puo bu rei ketherata hiecie, no n kehou haha ruopfü kitsa hieko chü peco perho se di, hei Niepuu hieko bu n pele n rüsuo n lie chütha, n kedi chü kevor tsoliecie, tsiedo hieko n rüsuo voketuo hanu ha, n kituo, hieko pastor, kezha kituo, dieliekevi sü se vor di, n nuonuoko ruopfü peco perho shütuo vor, dodzü pevor ba Niepuu. Hieko chaya Niepuu no japie puo tsüshü, no n thuo puo kesekeshü, no japie puo tsükeshüko puo bu se di, themia ruopfüko hüshü, themia ruopfü chathashükelie thejapie n kituou tsüshücie. A Niepuu hieko puoca kekreikecü nu n rüsuotuo di, n zhapu chütuo di, dodzü pfü kevor peteko chü kethepfushü mu n ruopfü pie kechu chüshü di, hieko bu ketho mu ruopfü nu n rüsuo di, hieko ruopfü rheikelie thejau ngu phreliecie. No japie n kehou tsüshücie, puoca kekreikecü se di, n zhapu chü voketuo peteko meza mezhü pie n zayieu chüliecie. Hei Niepuu, n nuonuoko lerkebako mia puo bu rei ruopfü kitsa vo bata hiecie. Hieko vo ba ro n va jotuo di no va kekra hieko ki pushü ze ru, Niepuu no n kehou khroshü mu, japie n kepelemia pete tsücie. Mia kekra n kepelemia kekra, kechükenyü bu penyü pfü di, vor hieko ze kepekrolie kelho rei ba, ketsa kechie chü di melelie lhoketa rei ba. Hei Niepuu hieko süko la rei chaya we, mia puo bu rei ruopfü kitsa vo bata hiecie, peteko bu n merü tuopfü bakelie thejapie tsüshücie, chümonyü kezhümia bu rei sürho lalieketuo thejapie tsüshücie, japie n kehou chü pekuoshü nu, keze kenu rhe Nazaret Jisu za nu chashü we. Amen. Tsie kethodie ketherü kephrü tei pebalietuo, tsiedo phrülieketuo liro, Johan thuthe 12 khuso 12 nunu 27. Johan thuthe 12 khuso 12 nunu 27. Puo tsügei tsayieu, Jisu meyiemeluo Jerusalem nu kele. Süsie nhie thenyi nu vorkeba krodiu Jisu Jerusalem nu vorkezhü silie. Jisu gada yopuo ngulie di süyo gei balie, süu dze thupie kezhü. Tseki zowe puoe pethakelieko hako tsa silie mota. Derei Jisu zayie chükelie sie, Ketholeshü nu kepu hau thupie ketuo mu chüshü zokecü ukoe rükralie. Siro puoe zasi hau chükeshü sikelie la krodiu vor puo ze kese. Greek mia kro puo Jisu pfhü kevor. Thenyi nu rüsuotuo kekhoko donu Greek mia huo tuo. Filip vo Andria ki pushü, mu süsie Andria mu Filip unie vo Jisu ki pu lashü. A n nie ki pu toushütuo, telhashü puo te kijü cü di siashü moliro puo rübei si baya, derei süu siashü ro puo si kekra vülieya. Kehoupuorei a lie chüyakezhamia a siemedzituo, mu a kituomia a kebara batuo, kehoupuorei a lie chükezhamia a Puou rei sümia rhutuo. Jisu puo siedze kepu. A keruo chüte, mu a bu kedipuo puta, a Puo, bavüdo hau nunu a kelaliecie, ituo me, mo hau la a bavüdo hau nu kevor ze. Tsie Niepuu za nu khakeshü tei pebalietuo, tsiedo chalie chüshüketuoko liro deaconko. Pete keze siethalie di uko ketse tsaliu chülietuo. Jakeshü Jihova tshelie, kijü kelhouko puo tshecie. Teigei rei puo tsheliecie. Puo nuo mu ruopfü tsheliecie. Amen. Ba phrilie rei vi. Kepesi kecü tei puo pie uko kehou kethupfü tsüshüya. Ukelakelieu Jisu Khrista za nu peteko kelushüyawe. Kera zha 20 nhie kemesa kiya chükelie, Eno Vizo votuo Kire mu Eno Li Kekhriengu, u kehou za nu kenei se unie pesishüya, siro unie pezie rei va puo siethashü di mechü pengushücie. Kiava. Unie pezie, ba lalie rei vi. Thepfuko krotho Dieliekevi razhü, kechü zha 12 nunu 14, Khristamia kikru hau pie diebo chü di, ke perinuothu nu kepekrotuo zhie. Thepfumia tsüphrü pete bu sürho ba di puotei kemeyie hau nu kepekro di theja ngulie nu kieshüwe. Tsiedo kehou sie puotei kedzüyo puo la themia hako bu phi chapel nunu kese sünu di kieshüzhie. Kehouki kechü hudo tsüphrüko, pastorko, fellowship chaplainko, Junior C president, Senior C president, thenuko president mu thepfuko president. Vorketuou zhangu Good Friday du khise ba 10 ki Niepuu kerüsuo kehou balatuo. Dr. Rukovilie Sachü pastor Niepuu die se kezashütuo. Süsie Niepuu za Khrista rheilakeshie du Eno Li Kethosenuo Kire associate pastor zapu chüshütuo. Vorketuou zha kecha kehou teiu nu Khrista mezhie zhadu do pemvü di kethezie kehou batuo, kehoupuorei vor di kecha nu kekhoyacie di kieshüya, nieko pezie. Tsie mia kra pfhe puo truismko ki rünyülietuo. se situo zotuo, puo za puo zayie chülie. A puo tsetuo, a puo tsetuo, u rhakeshüu tselie. Za puo zayie pie puo tsülie, puo u kephouma pete vashü. Theja pete Jisu ki ba, puo a kejo va phreshü. A jo chü kemesashü di, a pie puo vie chüliete. A puo tsetuo, a puo tsetuo, u rhakeshüu tselie. Za puo zayie pie puo tsülie, puo u kephouma pete vashü. Kepushükeshü kemhie di, tsiedo Niepuu die se vor di kezashüketuo, Eno Kezhaketuo Belho, Associate Pastor, tsie puotei khapie kepethau tsüshüya. Tsali kezivi tsüko la Niepuu tshe, tsüko geinu uko bu theja ngulie, u ruopfü chü perhei lakelie la, kelikeshüko rei pezie we. Palm Sunday teisozha hau, uko Niepuu rüsuokecü tei hanu, u sietsatie lelashü liro, voketa teiko lelashü liro, mia huo la zokecü we, va 40, 50, 60 kezie rei Palm Sunday dze kepu rünyüwatatuo. Uko voketa teiko nu khise kehou, thesie kehou baya. Mu Palm Sunday iliro khunhie puo, Niepuu zha puo nhie va kenie Palm Sunday pemvü di nu, zhapu teiko, kerüsuo teiko nu kepekrokelie rei chü vor. Sü rübei zo kemo, tsie teiu nu mehoshü liro uko online baya, YouTubeko nu Palm Sunday pemvü di zhapu chükecü kekra rei bate. Mu mia huo zokecü we, hakoha rei rünyü meho di nu, u ruopfü kelhou kemhie ketsolie ba mecie. Hakoha pfhü kesashü, kengu kesashü liro, Palm Sunday dze kepu, Jisu meyiemeluo di Jerusalem nu kele zhapu die hakoha va thekrie rei rünyüwakecü huorei nyi mecie. Uko thie Palm Sunday idi nu, Niepuu rüsuo tuo di nu kekrotho lakezhü tei hanu, hauha u sie petie la rükra kesa la di, Niepuu kerüsuo nu kekrotho tuo zhü we. Themia rünyünyüya mu kekrü rei mengu di pfhütuoyakezha themia mengu puo sü siedzekesi die. Siedze die hakoha liro, kekrü zorei, putuolie mota zorei rünyü la nyükecü themia kelhou gei tuoya. Zakaria leshü nu, Ukepenuopfü themiako kekhaketuo, nie nei philie hie Zion nuopfü, sie petoshülie hie Jerusalem nuopfü. Hare n kediu n ki vorzhie, zapuzayie mu kukelie se, kukelie sü puo zo. Menenuo idi, gada geinu, gada kemedzüyo puo gei tuo, idi Zakaria we, siedze die pupie kezhü, Zakaria thuthe 9 khuso 9 nunu phrükeshü liro uko süko ngulie. Süsie vor di Dieliekevi leshü dieko, Mathi, Mark, Luk, Johan, hakoha pete, Jisu meyiemeluo di Jerusalem nu kele dze thusapie ba di ngulie. Zakaria leshü nu, Zion nuopfü, Jerusalem nuopfü, nie neiliecie idi thupie kezhü hakoha vor di Ketholeshü Kesau nu die hakoha tsilie. Jerusalem nu kelhouko, Judamiako, Israelmiako, u nei phaliekelho chü bakecü Ketholeshü nu thushü. Pu petse salietuo liro thakie puo kenie geinu kepu salietuo liro, Maria mu Martha unie pru Jisu Khrista puo chü perheikeshü sie unie neithor bate, mu hau se di Niepuu tshe. Sürübei zo kemo, krodiko, vor di Jisu u ngo mhatho chükeshü bahurei Lazar chü perheikeshü ngu mu puo dze siwaketako, hauha se Jisu se Niepuu kinu vorta zokecü süsü pele di nu u nei reikecü süsü sie peto tuotakecü dze uko Niepuu die nu ngulie. Uwe, uko ciemelie kepu bayakezha dieko, krodi hakoha liro kethou si tuolie mo zo. Uko kemerü mu Jisu vorkecü kediu puo kekrei zata zo. Sizorei uko Jisu la uko nei mu siedzekesi die pupie kezhü, Zakaria nu thupie kezhü, vor di dieliekevi leshü dieko nu tsita zokecü, kekra tsi vortakecü, hauha thupie bakecü ngulie. Themiako sie peto di nu, u rhie chü zo di nu, Ukepenuopfü kinu kevor, Niepuu kinu kevor kediu idi nu, u nei di nu, Jisu zekelie, hauha Niepuu die nu ngulie. Uko pete si ba, hateiki Jerusalem, Israelmiako, Judamiakoe Rommia khrükhro lhou ba. Mu kedi puo vorzhü shie, kedimia puo uko donu tuote shie kecü haue die kezha puo. Le menuoshütuo liro die kere puo. Kekreilamonyü Rommia sorkari we Judamiako kekha ze ba, Israelmiako kekhapie ba, Juda morei Jerusalem mho kuo di nu hakoha kekha se ba. Mu hateiki themiakoe sie peto di nu, kediu vorta zhie kecü sü, hauha die kere puota zo. Derei thedze nu ngukelie, Ketholeshü nu ngukelie, Rommia sipahi, Rommia rüpfhünuoko morei Rommia sorkari we hateiki Jisu meyiemeluo di Jerusalem nu kele hau we se mhapuorei phi zo mo kecü rhei puo nu nguliete. Ukoe hakecü puo la action puo pie lakecü, hakecü puo la mha kekrei puo, dorhü kekrei puo se la parkecü thupie zhü mo. Kiüdi ga liro, uko kediu idi nu zekelieu, Jisu zekelieu we, zhiecha puorei se di puo rünie chütuo mo. Gura ker geinu tatuo mo, terhümia vimia rhei puorei puo gei tuo mo, puo rüpfhünuo rei pesiepie tuo mo. Sikecü la themiakoe puo se kediu i ba zorei, Rommia sorkari, Rommia chüpahikoe hauha se mha kemichie puo kecü le zo mo. Sidi uko bu, themiako bu nu, uko kediu idi sie peto di uko kediu zelie we. Pu bakecü kemhie themiakoe u nei di nu, Jisu se kediu, Judako kediu, Kepenuopfü kinu kevor, Niepuu kinu kevor ru di nu uko puo zelie. Uko puotsau si tuolie mo zo, derei puo zelie. Romiako liro, Romia rüpfhünuo, Romia sipahi liro, mhapuorei chü phi zo mo. Derei Farisiko, Sadukiko, kepethamiako, mhakesimiakoe hau se mha puo ta, hau se mha kere puo di le. Kekreilamonyü ukoe mhakesi kro. Mu mhakesi kro kecü ki ze di ukoe mha puo sa si, mu sü liro Chüliko 118:26 nu hakecü puo sa thupie zhü, Jihova za nunu kevor ru theja kepfütho zo idi thupie ba. Mu Jisu se Jihova za nunu kevor, Kepenuopfü kinunu vor zokecü, Niepuu thuo pethoshüta zokecü, Farisiko, Sadukiko, thezho pethayakezhako, mhakesimiakoe hauha pevie nyü mo zo. Mu Jisu se hakecü puo thau nu, puo tha chü kerükrie pie hakecü puo nu shüketuoe, ukoe rünu mo, uko nei mo, mu Jisu bu puo tha hakecü puo nu khoketuo lelie mokecü la ukoe themiako bu nu thedze se vor di uko ki pu nu sü, a zha khashü, Jisu dze siliro, puo kevo kevü dzeko siliro, se vor di pushücie, uko puo tepie kedie chüwatuo, dorhü chükecü, nyikecü la. Hamhodzü nu Jisue meyie phituote, derei ukoe puo kevo kevü dzeko sitsi sitso mo. Derei hanhie, Palm Sunday nhie, Jisu meyie meluo di Jerusalem nu kele tei hau nu, puo kevo kevüko puo kirapuo tuo shi, puo kikecü ki puo ba shikecü sitsi sitsota zo. Derei hateiki, Farisiko, Sadukiko, thezho kepethamiakoe mhapuorei chülalie rete, kekreilamonyü krodi puo sie meji tuokecü la. Pu bakecü kemhie, Rommia, chüpahi Rommia sorkari liro, mhatho hauha le pezha phi mote, uko la mha kemichie puo kecü le mo. Krodiko liro, sitsi sitsolie mo, derei Jisu se pezha phikecü ngulie. Farisiko, Sadukiko, Jisu meyie meluo di lerkecü hau nu, uko nei mokecü hauha, uko Jisu ngumetsükecü, Jisu ngupie u rokecü hauha, chü pekra mhe petuoko shü zo, derei mhapuorei chülalie retakecü hau nu parte. Rommia chüpahiko, Rommia sorkarie mhapuorei chü mo. Themiakoe Jisu se kediu idi pukeshü hanu mhapuorei chü phi mo. Derei vor di Johan thuthe 18 khuso 37 nu Pilate hauha confirm chüshüketuo la, chü kemetsüshüketuo la, no kedimia me idi nu Jisu ketso lakecü, uko Niepuu die nu phrü voro ngulietuo. Noe kedimia puo me kecü pie Jisu ketso. Kekreilamonyü kedi puo we zücie Rommia sorkari ze keperhiekecü nyitatuokecü la, Pilat zo shierei hauha chü kemetsüshüketuo la Jisu ketso lakecü die rei thupie zhü. Farisiko we themiako kekha. Themiako bu nu Jisu zhapukecü, Jisu tshekecü hakoha kekha. Mu haikecü la Jisue pukeshü liro, uko a za tshe mota rei, uko sie petoshü mota rei, kecieko thuo zorei sie partatuo, kecieko thuo zorei Niepuu za tshetatuo kecü, Jisue die hakoha kelapie Farisiko kepu hanu kelakecü ngulie. Uko Niepuu die hanu phrüsakelie ro mhakro puo sa silietuo bahurei Johan leshü, Johan thuthe 12 phrüsakelie ro ngu salietuo. Uko ketherü phrükecü nu rei ngu pevi seliete. Hateiki thenyi puo ba mu themia kekra vor di kepekro. Ketholeshü dze thupesüyakezhako mehokeshü nu, pukecüko nu, mia huo pukecü lakh 30 puo mese vor di kepekrote le idi pu. Leshü kekrei puo nu pu lakecü lakh 27 puo mese vor di kepekrolie idi pu. Sü themia ketsapfü mota zo vor di kepekrokecü tei hanu. Mu hanu vor kepekrokecü hanu themia kekra, Judamia zo kemo themia kekra rei vor di kepekroyakezha thedze leshüko nu phrü vokecü ngulie. Mu hateiki Greekmia kro puorei vor. Greek hakoha liro kikecü kro puo ga kecü uko dze meho kevo nu, themia hakoha liro kepele kro te le kecü rei puya. Ukoe Judamia nanyü u nei, mu u kepele voketa pele vorkecü khawa di cie we, Judamia nanyü mu cie we, Jisu dze si pesu sashünyü di nu, hakoha si pedelie nyü di nu, vorkecü kro te idi Ketholeshü dze thuyakezhako, Greekmia dze, Johan thuthe 12 nu thupie keba Greekmia kro puo Jisu pfhü vorkecü hanu Greekko dze pukecü nu sikecü puo rei ngulie. Zekaria leshü nu meho lashü liro, Greekmia dze rei thulapie ba di ngulie. Zekaria thuthe 9 khuso 12 nu, A nuonuoko pie sieshütuo he Zion, süko bu nuonuoko petsutuo he Greece. Sidi n chüpie terhümia vimia zhiecha mhieshütuo. Greece liro Greekmia bayakezha, Greekmia lhouyakezha rünau te. Mu sikecü la Ketholeshü Keweu nu, kedipuo thupie tuo shikecü, rüli rüli di nu, puo sie puo puo di nu, rüli rüli di nu hakoha pete tsi tso vor zo. Pu bakecü kemhie themia ha, siedze die, siedzekesi die hakoha u nei phi. Mu puothuo ketho mota zorei, rünyü mu rünyü la nyükecü themia kelhou nu tuo. Derei Ketholeshü zokecü we, siedzekesi die thupie keba hako we, tsi mota zo mo, tsi mota mo zo. Puo sie puo puo di tsi tuo vor zhü zo. Mu sikecü la Ketholeshü hauha thie uko chatha kevitho chü, mu uko bu hau se di nu Niepuu si pevithokelie chü vor zhü zo we. Greekmia kro puo, Jisu pfhü vor, mu vor di Jisu ze kese nyü idi pu. Hateiki Jisu siedze kenie ze kese rieshü sidi nu unie vo Jisu ki, Greekmia kro puo n ze kese nyü tuolie idi pu. Mu Jisue unie die kelakeshüu nu liro, themia nuou teiu vor tsote, themia nuou bu zayie chülieketuo teiu vor tsote idi unie die kelakecü ngulie. Hamhodzü mehoshütuo liro, Jisue pukecü, puo teiu vor tso moluo, puo teiu vor tso moluo kecü, pu mu pu lakecü ukoe ngulietuo. Johan thuthe 2 nu, Jisue puo zuo ki, puo teiu vor tso moluo le idi nu pukecü ngulie. Johan thuthe 7 nu puo kezeko ki, puo teiu vor tso moluo le idi pu lakecü rei ngulie. Johan thuthe 7 khuso 30 nu puo dze pukecü nu, puo teiu vor tso moluo sikecü la, rüpfhünuoko puo telietuo vorkecüko, u dzie hapie puo gei shülie mo idi thupie zhü di ngulie. Mu sükemhie di Johan thuthe 8 khuso 20 nu, puo teiu vor tso moluo ikecü rei thupie zhü. Puo rüsuoki nu keba ki, puo teiu vor tso moluokecü la, miapuorei puo telie mo, puo tepie kedie chüketuo dorhü rhü ba rei chülie mo kecü thupie zhü di ngulie. Greekmiako Jisu ze kesetuo di vorkecü ki, Jisue themia nuou teiu vor tsote, themia nuou bu zayie chülieketuo teiu vor tsote idi pushü. Mu süsie puo pusakecü nu cie hauha pie pu lakecü, telhasü hauha pie basakecü ngulie. Telhasü siashü mo liro, kijü cü di siashü mo liro, puo si kekra vülie kenjü. Derei telhasü yopuo, puo rübei bataliekevi teiu nu siashü lishü we liro, puo si kekra vülietuo idi kekhe kerkecü hanu, puoe zayie chülietaketuo se vor di khekeshü hauha ngulie. Greekmiako puo pfhü vorkecü ki, puo mhicieu nu Jisu lekeba rhiu nu liro, thie Judamia Israelmia rübei zo kemo, seyie kekrei, Gentileko zo shierei thie, kepele kro nu lertatuo kezhü, puo kedi rüvie dieliekevi hau we meyamimia pata zhükecü dzeu pupie kekhekecü hanu ngulie. Jisu meyiemeluo di Jerusalem nu le. Mu Jisu meyiemeluo di Jerusalem nu kele tei hanu, Farisiko, Sadukiko, puo telietuo, puo tepie kedie chüwatuo kecü dorhü chü. Sürübei zo kemo, Johan thuthe 12 hanu kerieki mehoshü liro, ukoe Jisu rübei zo kemo, Lazar rei dukhriwaketuo dodzü rei chü. Judako krodi puo, puoe sünu ba tsü silie tse, Jisu rübei la monyü Jisue kesia nunu chü perheikeshüu Lazar rei sa mehotuo vor. Süla zievo kezhakoe Lazar rei dukhriwaketuo rhüta. Puo la Judamia kekra rüdi se Jisu peletakecü la, idi thusa pie zhü. Jisu meyie mimie par, mu themia kekra puo siemedzi par, mu Lazar chü perhei lakeshü hau nu, puo kemeyie, Jisu kezha, Jisu kevi, Jisu kekuo hakoha kra mimie zhütakecü, Farisikoe süsü ngushü, sikecü la ukoe Jisu rübei zo kemo, Lazar rei dukhriwaketuo, evidence, haha rei pekawaketuo, dodzü rhütakecü ukoe Niepuu die nu ngulie. Themia ha kidepuo puo nou suo, kidepuo puo nou rhu shikecü, hakecü puo nunu rei ngulie. Mia puo ngupie u rota, mia puo ngumetsüta, mia puo thita, mia puo u ki vikuokecü hanu thakecü ki, u nou meyieta ikecü kelhou lhoute we zü sie, ketho ngulie motaya, ketho silie motaya. Farisikoe hamhiekecü kelhou tha puo nu bate. Uko Jisu ngupie uko rokecü la, u nou meyiekecü la, ketho uko mhodzü tuoki ba rei sü le phralie mote. U nou meyiekecü u rokecü bu u sü pfü di nu ketho silie mote. Themia kelhou hamhiekecü nu lhou we tsü sie, kezei nu lhou tuotayakezha Niepuu die hanunu rei u chatha sashü. Themiako, krodikoe Jisu siemedzi mu puo se, Ukepenuopfü kinu kevor u zokecü Hosana chü chielie di nu puo siepie tuo. Ukoe kehou chü rei voketa dzeko siya mecie. Ukoe u pfutsanuoko, u krünuoko kikecü kelhou tha puo nu lhou vor shikecü siya mecie. Voketa tei puo nu Ukepenuopfü Israelmia süphrashü. Ijiptmia die chü keba tei hanunu Israelmia süphrashü. Thepe thesa kekreikreikecü ngumvümia ki vor. Puo sie puo puo di ngumvümia bu kemezhielie. Sidi rüli rüli di nu Ukepenuopfü puo zayie puo kekuo pesishü mu Israelmia süphrashü. U ngo mhatho geinu Israelmia süphrashü. Uko ze cha nu vorkezhü ki, dzükezha bu nu kho kenie chüta di nu uko bu sidi cha hauha metsülie di tuo bakelie tei rei chü. Themiakoe Jisu vorkecü tei hau nu, hamhiekecü kro puo, hamhiekecü puo merü laya mecie. Tuo kepra rhei puo merü laya mecie. Rommia sorkari khrükhro lhou ba. Mu Ijipt nunu uko süphrakeshü kemhie, Rommia dzie nunu uko süphra lashüketuo süsü rei mengu. Tuo kepra kekrei puo la vor di nhiekecü merüya mecie. Ukoe thedze hakoha si, u krünuo u pfutsanuo dze hakoha siyakecümia mecie zo. Sürübei zo kemo, u kelhou teiki nu zo shierei, u mhi nunu zo shierei, ukoe ngutuo, u nie nunu zorei situowate. Jisu die kevi pukeshüko, Jisu u ngo mhatho chükeshüko rünyü mu situowakecü themia kro puo. Uko liro, Jisu nyevümia bu mha pfhesikelie chükeshü hauha nguwate. Mhiciemia bu mha ngukelie hauha nguwate. Phihuomia bu chatuo lakelie hakoha nguwate. Sürübei zo kemo, terhuo kesuo, ruopfü kesuo bu u kevi se tuotakecüko huokewa, hakoha rei Jisu die zetakecü ukoe süsü nguwate. Tirütikhrie Jisu die zetakecü dze si mu nguwate, mu sürübei zo kemo, Jisue cha, Jisue dzü mho tuokelie hakoha rei ngu mu rünyüwate. Niekhrüda pengou mu khuo kenie se di nu themia thenie va chükeshü hakoha ngu mu siwate. Hakoha pete se vor kekhelie di nu, hauhata zo. Kepenuopfü ki nunu kevor ru sü hauhata zo. Uko süphrishüketuo we hauhata zokecü, puotei do puo zokecü we uko kenou do mota zo mecie zo. Uwe, uko ketho, Jisu kedipuo la kijü nu vor shikecü hauha sitsi si tsolie mo we, derei uko kemerü hauha tsilieta zokecü le di ukoe, uko nei thor zo di sie peto di nu Jisu zekelie, Palm Sunday nhie Jisu zelie we. Uko peleyakezha mu le bakecü sü, uko kediu vorkecü hau liro, uko süphrashütuo. Rommia sorkari uko kekha bakecü hau nunu, uko süphrashü mu uko khruohishütuo kecü kepele se di uko nei ba. Derei ukoe si tuolie mote. Jisu kedipuo la kijü nu vor ga kecü liro, Jisu kedipuo la Israelmia ze di lhou mu thie uko la siashü mu rheila shie shikecü hauha dze si tso mo. Mu sikecü la ukoe sitsi si tsolie mokecü tei hanu, ukoe Jisu zekelie hanu, mhakro puo sitsi si tsolie mo derei Jisu zelie. Derei Jisu uko ki kevor, Jisu themia ki kevor hauha liro, uko se morokesuo, se vor di uko tsüshüketuo la se vor. Rommia sorkari geinu uko süphrakeshü ki rei, ukoe kejo vakelie hauha se morosuokecü la uko ki vor. Rommia sorkari geinu uko süphrashüketuo hauha la mo di nu, kephouma kelhou geinu uko süphrashüketuo la Jisue vor. U bu nu kezevi lalieketuo la, themia bu kezevi lalieketuo la Jisue kijü nu vor mo. Derei themia bu nu Kepenuopfü ze kezevi lalieketuo la Jisue kijü nu vor. Ukoe ketho puotsa tuo silie mo ba zo. Themiako si tuolie mo, pethakelieko rei si tuolie mo. Mu hateiki kelhouko we Jisu kedipuo la kijü nu vor shikecü si tuolie mo. Derei uko zokecü we theja kepfümia ta zo. Kedipuo la Jisu kijü nu vor shikecü ukoe si tuoliete. Mu sü liro, Jisu kephoumako la siashü mu rheila shieketuo la, u bu Kepenuopfü ze kezevi lalieketuo la puo kijü nu vor. Uko themia kekra Niepuu ze kerüchükecü nu, u kenei se di nu Niepuu ze kerüchüyakezha tei rei nyi. Derei puotei kekra u tsopfhü se di Niepuu phi nu vor reiya. U tsopfhü u kereko se di Niepuu phi nu vorya. Kepenuopfü merükecü nu, Kepenuopfü zakiekecü nu, u tsopfhü u kereko, mu Niepuu bu u tsopfhü u kereko va phishünyükecü la Niepuu ki vorya, kecha nu Niepuu pfhü vorya. Jisu teiki themiako ketho silie morei puo merü ba. Di Jisue uko merü keba mo di uko se morosuokecü pie uko tsüshü. Mu mhasi hauha, die hauha, thie kepelemia puo kelhou nu balie we tsüsie, mha kekra nu u nou tsopfhü mo di lhoulietuo. Mha kekra nu u nou rü di lhoulietuo. We u tsopfhü u kereko se di Niepuu ki vorya, Niepuu phi nu vorya. Derei Niepuu we u tsopfhü u kereko rünyüshüya zo. Derei puoe süko ki rei we se morokesuo pie u tsüshüya. Themiako, hateiki Jisu zekeliekoe, ukoe merüyakezha, menguyakezhau sü Rommia sorkari, Rommia khrükhro nunu, uko rhakelie, uko kelakelie, uko süphrakelie mengu merü. Derei Jisue se kevor we hakezie se, haki sü se, haki zha se. Uko rei Niepuu pfhü kevor nu, u tsopfhü u kere se di Niepuu pfhü kevor nu, mhapuo morei mhapuo la se Niepuu phi nu vorya. Hoki puo u kecha u kemengu ngulieya. Hoki puo u kecha u kemengu tuo rei motaya. Derei pu bakecü kemhie kepelemia puo kechü nu, Niepuu we u la vikecü sidi pie u tsüyaliekecü hauha siliete we tsüsie, mha kekra nu u nou tsopfhü mo, mha kekra nu u pie u chu mo di nu lhoulietuo. Niepuu pfhü kevormia mhakipuo nunu rei methuo di lata lho zokecü la. Jisu meyiemeluo di Jerusalem nu le. Zakaria siedze die pukecü nu, Kepenuopfü kinu kevor gadanuoyo puo geinu meyie di tuolerketuo hauha rei pushü. Zakaria leshü nu mha kekrei puo sa thushü mu sü liro, Zakaria thuthe 14 nu Jisu la vorketuo, themia nuou la vorketuo dze thu lapie ba di ngulie. Zakaria thuthe 14 khuso 5 nu mehoshü liro, sitse Jihova a Kepenuopfü vortuo, mu kemesako pete puo ze vortuo idi thupie zhü. Pesikeshü thuthe 19 khuso 11 nunu 16 ki phrüshü liro, kie kekra puo geinu, kie kekra puo gei ketuo idi puotsü gei tsayu thupie ba di ngulietuo, mu hagei pete phrülhote derei khuso 1, 2 phrüshütuo. Ae teiko keshü ngu, sitse kie kekra puo tha, sü gei ketuo, se Kedietho-u mu ketho-u üya, mu puo kemezhü se themia capi chü mu terhü chütuoya idi thupie zhü. Voketa teipuo nu, Jisu meyiemeluo di Jerusalem nu ler. Zakaria siedzekesiu we siedzedie hakoha thupie zhü. Ketholeshü Kesau nu, Mathi, Mark, Luk, Johan nu, Jisu meyiemeluo di Jerusalem nu keler dze hauha thushü, mu Zakaria siedzedie thupie keba hauha tsilie. Zakaria 10:4 nu, Kepenuopfü la vorketuo dze thulapie zhü, mu pesikeshü leshü hau nu rei Kepenuopfü la vorketuo, Jisu la vorketuo dze thupie zhü. Hakoha vor tso moluo. Derei voketa teipuo nu, Ketholeshü nu siedzedie thupie keba hau we tsiliete, kropuo tsiliete, kropuo tsilie moluo. Mu thupie kezhü hakoha puo sie puo puo di tsi tuotuo vor zhü zo. Mu cierei kropuo tsilie mo zhü zo. Mu thie uko kepelemia kechü nu, Ketholeshü siedzedie thupie keba hakoha, khunhie puo tsi vor zotuo kecü kepele se di lhouzhü. Derei vorkezhü kenieu nu, Jisu Khrista va kenie la vorkecü hanu, meyiemeluo di la vorkecü kenieu nu, tsie teiu nu, we u khapie Niepuu kepele nu, Jisu kepele nu shülie mo we tsü sie, va kenie meyiemeluo di la vorkecü hau we themia la menuotalie vi. Mu menuota tuo zotuo, puotei hako tso pfhe ba we tsü sie. Jisu va kenie la vortuo, mu vor tuo zotuo. Ketholeshü nu siedzedie thupie keba hakoha tsi zotuo. Derei, puotei kevi ngukelie ki, themia puo khapie kepele kelhou nu, Jisu Khrista kepele kelhou nu shülie mo we tsü sie, menuota zotuo, mu menuotalie vi zo. Themiako u nei di nu, Jisu meyiemeluo di Jerusalem nu keler u nei di nu puo zelie. Mu thie kepelemia puo kechü nu, kepelemia puo ta di kie bakecü hanu, ketho silie mo we tsü sie, mu u nou pete khrüpie Khristau zelie mo we tsü sie, u ya kesuomia, u ya kekamia chütalie vi. Thie uko kijü nu lhoukezhü ki, u ya suotakecü, u ya thachütakecü tei rei ze kese. Kemiathomia puo chü keba tei hanu zo shierei, u ya suotayakezha tei rei nyi. Kemiatho capiu vortuo, ketho capi khapie uko tsütuo. Mu puotei do puo uko uko ya suonhiekecü, kepele kelhou puo lhoukecü nu uko uko ya suonhiekecü le balie vi, mu sikecü ze kese balie vi. Sizorei kenuo nhie, mhakipuo nunu rei, Khrista va kenieu vorkecü nhie, mhakipuo nunu rei uko uko ya suotalie lho zo. Kemiatho capi se di capi chütuo, ketho capi chüshütuo, mu hanhie kepele kro, Jisu Khrista kepele kro zokecü we, mhakipuo nunu rei puo ya suotalie lho zo. Va kenie vorkecü nhie, we kepele kelhou nu lhou ba ro, u nei phalie kelho chü di puo ze lalie zotuo we. Hakecü kelhou bu nu uko pete kelhou chü ba chü thenyü, Niepuu bu japie pete tsüsashükelie chücie. Kepethau pezie we. Tsie uko pete keze thekha tsali khu 344. Khu 344, hau kelipie Niepuu tshelietuo, tsie puotei khapie tsali krütanie tsü lashüya. Roti.